Ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's me Cox Kira. Nshaka kubatumira kuri kermesse izobera kuri Kibenga Shine School. Tuzoba turi kumena Lino G. My people, unasikia kama vibe itakuwa vibe. So murahawe ikaze. Nkuko rero mubibona, nkaba ndi kumwe n'umuprofe wo kuri Kibenga Shine School, nawe tugira tumubaze ku vyerekeye kermesse izobera kuri Kibenga Shine School. Mese biri gute? Kermesse yipanze neza. Ipanze neza, ndakuramukije mbwiye ipanze neza. Mese rero Imeze neza. Imeze neza. None Mese, ko tubona ngaha baragize amazina y'abantu bazoshobora guperforminga. None kuba twatatu. Jewe nzoperforminga ubwa nyuma. Ubwa nyuma. Ubwa nyuma. Kubera umva niwo musabe batumiye. Ego. Ah. Havuyeho Lino G acakurikira je Mese. Ah, wewe Lino X. Eh. Umva ni Lino G, wewe nawe ni Lino X. X. Okay. Mukazoshira bagiye Na Mese. Kibenga Shine School. Biraheze, biraheze.